hennar búna fyrir okkur eða við myndum ná þessu öllu á svona stuttum tíma. Við erum mjög þakklátt fyrir þetta. Við erum alltaf líka að því að við erum óslýs og búnar og við erum hópur og ef við næstum við þetta bara klásta eftir að vinkar þetta séu bara reyndur. Já, við erum lögum svona óslu á börnum. Já, við erum nú svolítið að spörni það. Þið erum sérðan þetta að þetta eru börnin í frúna og þetta er þetta spörnum. Og stofnunni. Við erum bara að vera nefnst og við erum þetta barnbúðinn. Já, við erum sagði að barnbúðinn. Hvað, það kemur hljóðutur? Þetta var eina sem við lögum á það, það var eitthvað svona staðlar og var eitthvað fínt. Þess að við getum bæri farið inn í hérna hrunin hús og síðan getum við farið í þessum þurfum að gera á þetta. Og ljós með því. Og síðan eru hlustunarpípur. Og þær eru hérna í þessum töskum hérna. Þetta er sett. Seta töskun á því. Já, það myndi að mér hérna í hlustunum á því. Verðið eitthvað nóg svo hægtfærið og hrósinni hólfi. Hún er búin að vera alveg rosalega öflug í þessu. Og bara, henni dettur alltaf eitthvað meira og meira í hufi eitthvað sniður. Sko? Ég var að spáði mæta hérna í rifnum sjúkrásfötum og með hækju. Ég er bara búin að vera að betla sín í mætingar. Þetta er náttúrulega alveg rosalega þægilegt. Það hafði bara hálfa hérna. Hérna settum við hanska. Og er svo ýmislegt nammi í þessari tösku að þannig? Nei, ekki nammi, bara nei, svona skilgjörgættið. Já, það sem þið kemstu til þessi er þessi spekku, það er ein svona spekka sem við getum brotið saman á alla hátamáta ofan í hverju tösku. Og svo eru grisjur og sárabindi. Síðan eru þessar hlustunarpípur. Og hérna eru penni, skæri og það ein sem vantar hérna eru svona augnskoðunarljós. Og hérna eru hanskar. Og hér eru plástrar og Cirka, því sem liggur í töskunum er ekki nema 40.000 meðan það sem að þykja eftir er tæplega 300.000. Virka ljósið? Fær í ljósið? Þetta? Virka ljósið á henni? Virka ljósið. Virka ljósið. Förum þið þá ekki jafnast á við þarna blönd og sig, voru þeir ekki búin að vera að rúa á sig hans sko? Þeir vestuðu fyrir 1.5 milljón sko. Já. En, þeir eru alveg enga vini. Það er að makka mál. En við sáum það náttúrulega að það verður þetta hægt að nýta á hvern búna sem væri hér til staður. Væri hægt að grípa á með sér, vökva og annars slíkt, þetta ekki verið að kaupa sér fyrir það. Nei. Svo sáum við líka út fyrir æfingunni, hvað myndum þurfa og hvernig það gengur allt upp og hvað við erum með í sjúkrabílunum. Þannig að við erum svona alveg með lágmarks. Já, já. Og svo er bara þessar merkingar hérna, bara rosa flotta sko. Þarna er, þú sýna hann þetta? Nei. Spjald bara sem að stendur það sem að þarf að sækja sér. Þetta sem að fyrirtist vökur og annað sko. Já. Það sem guðmur þetta er að borga. Og leif og svo leis. Ég var einmitt að segja hvernig færu það aðeins á stofnum í hérna ef það var ekki Lions og Femfulögin og Fennaböndin og allt þetta hérna. Já,
Það eru nú, ég er nú talað við, læknað við og þeir öfund okkur alveg svakalega þessu, hvað já, við erum mikla... Hollvinasamtökin. Já, Hollvinasamtökin, hvað er mér skiljað. Ég get bara sagt ykkur sko, bara Hollvinasamtökin sé að þau voru stofnuð, held ég að þau sé búin að gefa dót fyrir nærri 30 milljónir, tæki. Og þeir eru stofnuð 2006? Jú, á 5 árum sko, og síðan er náttúrulega alveg sko, öll þessi félög er alltaf að gefa fyrir milljónir á ári sko. Þannig að það er alveg, alveg ótrúlegar upphæði sem að, eru, það er nú svona ríkið hefur mikið lagt held ég, nánast einu einustu krónu í tækjakaup fyrir núna á þessu ári, sko, þá er við að kaupa nýja, hérna, framköllun, röntgen, þannig að stafræna, þannig að það verður vonandi komið fljöldu upp á áramótum. Og síðan er sko hrundi bjöllukerfi hérna og þá vildi nú ríkið skaffa okkur eitthvað ódýrara bjöllukerfi og fara aftur í tímann en þá splæstu Hollvinasamtökin 2,5 milljónu í viðbót sko þannig að það kerfið sem fá en það verður allavega ekki aftur fyrir heldur